Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 2 mac, 2026. Moloi Numan sáfor marefote zedún báiyain de Arkanor zominolla, mozlum Ruáingga koumolla, Allah dinolla bóliyóre onora cúruttu lótiyóre mehénnot goríyóre aiyór, aññí onorálla yóre mukátib, aññí onorár bái Cék Burhán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor muhtaram báiyain ókkol, Allah subhánahu wa taala onoráre toufik diyé Allar dinor hédmot goríbolla, jihádor ebadotor hédmot goríbolla, mujáhedor hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla, Allah taala onoráre toufik diyé. Yíanor mazé Allah subhánahu wa taalar becá becí cúkuriya. Yar baade onora cúruttu lóti loiyóre aijja tók onora mehénnot goríyóre aiyór, Allah subhánahu wa taala onorár mehénnot, onorár kurbani, iínoré honótte zaya nogoríbo. Allah taala onorár mehénnot edde onorár kurbaniré kobul goríyóre, incáallah, biiznillah, Allah taala koribi muddotor mazé Arkanor zominor mazé azadi dibou yó dibou, mozlum Ruáingga koumoré zulumottu neelaibou, yíanor mazé honó cók nái. Allar wada asé, nobir wada asé. Ar onora yíane yad raikkó, onora cúruttu lóti loiyóre aijja tók onora ziín mehénnot goríyóre aiyór, onorár mehénnot, onorár kurbani, iínoré fura Ruáingga koumor taríke honó hálotor mazé noforaibou. Ruáingga koumor tarík, onorár ziín niki mehénnot gorór, Ruáingga koumor taríkor mazé iín leká ói zargói. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotoré kobul gorók, onora ziín niki mehénnot goríyóre aiyór, iínor uore onoráre Allah taala bicí bicí jazaye háir douk. Ar onora zibá niki muúntu Romzan aiyér 2026-or, onora Romzanor takazar mutallek onora bórfur andazor mazé onora ettefak, onora ettehádot mazé tákiyóre onora becá becí mehénnot goríyóre zo. Onora hoói faro, Arkanor zominor mazé Arkan Ruáingga Salvation Army aziya hondilla goríyóre rait din ek gorí nizor górbari, nizor bou fuain, nizor femiliré cúçiyóre hondilla goríyóre Allaré razi goríbolla, Allar dinor hátire, mozlum Ruáingga koumor azadilla, mozlum Ruáingga koumor amon edde cántilla bóliyóre, Amir sáfor etaator uore tákiyóre, wafadarir uore tákiyóre, hondilla goríyóre mehénnot goríyóre aiyér. Mor báiyain, añáráre onoráre Allah taala toufik diyé mujáhedor hédmot goríbolla, jihádor hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla, yían bicí boro kúckismoti. Etolla mor muhtaram báiyain ókkol, acá gorír onora Romzanor mousumor mazé onora mehénnotoré muúmikká baráiyore loizo. Ar zibá niki Amir sáfe Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor azadilla bóliyóre zibá mehénnot añárar hátor mazé aní diyé, onora mehénnot ibáre zinda rakó, enkelab ibáre zinda rakó. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotoré zoriya banaiyóre, incáallah, koribi muddotor mazé Allah taala Arkanor zominor mazé azadi dibou yó dibou. Allah taala onoráre mujáhedor hédmotor uore sabit kodom rakók. Allah taala onoráre bicí bicí mehénnot goríbolla toufik douk ar kobul gorók. Allah subhánahu wa